Mayap a abak pu. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning Kristong Ari ning meto sikluban. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miyapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Kapagmasusyan king solemnidad kang Kristong Ari, magdaun kapasalamatan ding mag-sponsor kambe da ring karelang familia. Ding EMDC, Barangay Captain Romel Requioma, Mr. and Mrs. Jeric Viola, Hazel Ann Dampil, CPC San Juan, Cindy Viola, Mr. and Mrs. Justin Philip Dabu, Carlota Garcia, Mr. and Mrs. Maria Flor Anichete and family, Mrs. Aurora Gutierrez and family, Mrs. Pamela Estrella Kiambao, Mr. and Mrs. Robin Dimla and family, Mr. and Mrs. Marlon Gagi, Mr. Arnold Mendoza, Mrs. Aurora Gutierrez, Mr. and Mrs. Boy and Bebot Dabu, Mr. and Mrs. June Dizon, Mr. and Mrs. Artex Carreon, Mr. and Mrs. Rodelio Salonga, Mrs. Esther Medina, Mr. and Mrs. Nelson Pusung, Mr. and Mrs. Edgar Paule, Mr. and Mrs. Fernando Guevara, Mr. and Mrs. Sunny Sambat, Mrs. Teresita Camacho, Mr. and Mrs. Joel Martin, Mr. and Mrs. Jesse Ikban, Mr. and Mrs. Adonis Fabregas, Mr. and Mrs. Enrique Garcia, Mr. and Mrs. Justin Bombasi, Mr. and Mrs. Joel Lumibao, Mr. and Mrs. Carmelino Bie, Mr. and Mrs. Ronnie Tandingan, Mr. and Mrs. Angel Musni, Mr. Armando Musni, Mr. and Mrs. Rico Musni, Mr. and Mrs. Bienvenido Trillana Sr., Mr. and Mrs. Fernando Garcia, Mr. and Mrs. Amable Musni, Mr. and Mrs. Imelda Sunga, Mr. and Mrs. Ronald Nunag, Mr. and Mrs. Freddy Garcia, Mr. and Mrs. Leandro Balingit Jr. Magdaun kapasalamatan kambe da reng karelang familia, Jesus Velasco, Sofia Bless Garcia, Mr. and Mrs. Monico and Leonie Bansil, para king special intention nang Danica Gracia Manabat, para king birthday blessings da ri Alberto Maris, Catherine Solano, Maria Cristina Nodalo, Veronica Villegas, king keyang 60th birthday. Para king Thanksgiving prayer for the blessings received offered by Doktora Sharon Rangkal and family. Ganakan tala naman reng kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Carmelita Bansil, Estrelita Pamintuan, Jomar Velasco, Emigdio Lingad, Among Leonard Flores, Among Rudy de Guzman, Among Marlon Cunanan, Among Nestor Tayag Jr., Gonzalo at Remigia, Fernando at Hermelina, Florentina at Dieter, Vicente at Ana, Eustaquia at Liberata, Rodolfo Viola Sr., Carmelinda Cordero, Dominador Gutierrez, Rosby Paule Sr., Felipe Dizon, Nilo Paule, Mira Aguilar, Tanya Liego, Lester Policarpio, Eileen Rose Diwa, Fred and Maria Dabu, Basilia Cruz, Monico Cruz, Lester Policarpio, Orlando Domingo, Corrado Dabu, Zenaida Domingo, Florencio Gigante, Leonardo Gigante, Jerry Garcia, Angelita Malyari, Jose Zita, Lydia Zita, Agustin Zita, Joselito Zita, Carlos David, at Gloria Manabat, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ginung Jesus, linawe mu kami kapamilatan ding mata ning metung a anak a manyawad lugud at e ra kaya kilala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, pepakit mu ing kekang sarili kekami king danupan at maung pulubi. Manyawad limos king suluk ning dalan at e ra kaya kilala. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pinayu mu kami king taung masakit a mangailangan kasnawan, dapot e ra ka delawan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Patawaran mu kami, O Ginu, ing e mi ikit ing atyu ka karing taung mangailangan kekami. Ibie mu kekami ing kapagnasan sumuyu keka karing kalupa ming tau, ban apagarasan mi ing bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpang lubus masikanan, Dios ning lugud, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, painturu king bie. Mitmung ningning king ligayang anting ari ning anggang lelangan, ibuklat mu ring pusu mi, itimawa mi ing metung yatu, ban magsaya ya king kapayapan na, ban ligaya king keyang hustisya, at mibie-bie king lugud. Tipunan me ing metung ketawan kang Jesucristong kekang Anak, ing kayarian na makayagum ya keka at king Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sinabi, Aku mismu ing sumese karing kakung kawan, at ala kung paburan mawaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananung ing metung a pastul, ala yang paburan mipampan king keyang panimanman, neng makatalakad ya busal ding tupa at makakalat king pastulan. Makanyan ku la naman e ikawang king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la nukarin la pa man mipalpal king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumayab karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios ya ing magsalita, panintunan ke ing mebating, ibalik ku la ring malilili, aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a katawan, maging metung man king tune pastul karela. Dikil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ku la ring mayap karing marok. Ding tupa, ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, e ku la magkulang king nanuman, king dikut a malabung, karin ku pagpagpainawan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang keyang pangaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kakung kasalang. Buntu ku keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabibie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Uling nung makananung king kapamilatan ning metung a tau dinatang ing kamatayan, king makanyan mu namang paralan, ing pamanyubling mie datang king kapamilatan ning metung a tau. Uling ing pangayagum ding tau kang Adan, mete la, king makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie, uli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo king oras ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikayupayan, at ibie na ing kayarian king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang a sambutan na, ya ing kamatayan. At potang ding sablang bage mibili na la lalam nang pamanyakup Kristo, ing Anak mismu kanita, ibili ne ing keyang sarili lalam nang upaya ning Dios, a mibili king sabla lalam nang upaya ning Dios, ya ing lubus mag-ari karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan ya ing magmana king kaharian nang David a ibpa tamu, nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Potang datang ne ing Anak ning Tau, antimong Aring makamal, at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita pikawanyan na la karing aduang tapuk, antimo nung makananung ing pastul kakawanin na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa, at ding kambing king dane nang kaili. At sabian neng Ari karing atyu king dane nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku at pepakanan yu ku, mau ku at pepainuman yu ku. Metung kung dayuan at tinggap yu ku karing kekong pibale-bale. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku. Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit mesakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan? Nganang mekibat ning ari karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, king kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, Dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing kampun na. Uling meranup ku, dapot e yu ku pepakan, mau ku, e yu ku dininan inuman. Metung kung dayuan, dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Masakit ku at atyu ku king sukulan, dapot e yu ku delawan. Kanita tumutul la keya, Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan, o mau, o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan, at tinggian da kang saupan? Ngana kanitang makibat karela ning ari, Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng saupan ing metung kareting pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita, mitabi la king alang anggang kaparusan. Dapot ding taung makatuliran, mipunta la king bie alang angga. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. At tatandanan ye itang kuwentu, misan ding aldo ating mengutang kang Jesus ngana, Ginu, ngana, nanung gawan ku ban kamtan ku ing bie alang angga, ban miras ku king kayarian ning Dios? Pekibat nang Jesus, Balu mu ring kautusan, tuparan mu la. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaisipan, at mabilug mung kaladua. Ing kadua, luguran me ing kapara mung tau antimo ing sarili mu. Atin lang digtung a kutang, digdagan ding kutang. Mengutang ne naman kanu ing metung, Ginu, ngana, nanung gawan ku ban miras ku king impyernu? Nang gawan ku ban miras ku impyernu? Pekibat na kanu ning Ginu, ala kang gagawan agyang nanu. Ala kang gagawan agyang nanu at manabu ka king impyernu. Ngening aldong iti pagmasusyan taya ing fiesta ning Kristong Ari. Ing kafiesta na iti, king kekatang liturgical calendar, ya pin ing pamupus, no? Mapupus ya ngeni ing liturgical calendar. Uling ing kalendaryung pangliturhiya, kekatamung tutukian, no? Mibalangkas ya agpang king istorya na ning pamagligtas ning Dios kekatamu. Anya pin magmula ya king panaun ning Adviento, Adviento. Keng tutuking Sunday, ya pin ing first Sunday of Advent, ya pin ing simula ning kekatamung liturgical calendar. At ining Adviento, ya pin ing kapagsadyan king panyatang na kekatamu ning Tagapagligtas. No? At mapupus ya, ya pin ngening kapupusan, potang datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun, o king kaganapan ning panaun, anting metung a hukum. Bista man e pa dinatang ining kekatamung panenayan a iti, kekatamu yang pagmasusyan. Ban paganaka, king balang banuang lilipas, na ing Ginu, nung makananu yang dinatang king aldo na ning Pasku, king kayang pangabait, datang yang pasibayu king kaganapan o kawakasan ning yatu. At datang ya anting metung a hukum. At ngeni pin king Ebanghelyung mebasa, dinatang ya anting metung a hukum. Dapot, potang pakasanakan tala dening kondisyun ning kayang pamanukum, dening kayang panyukad. Nanung meging panyukad na? Ha? Makapagmulala, pakiramdaman ye. Ano kaklaro? Ha? Datang ya ngana, kawangis ne wari ning metung a pastul. Nung kapilan, ding kayang kambing ampong tupa, pikawani na la. Ding tupa, bandang wanan, ding kambing, bandang kaili. At sabian na karing taung bandang wanan, ha? Meko keni na makiabe kayu king bangketing sidya nang Ibpa ku kekayu. Ha? Uling danupan ku, pepakan yu ku, mau ku, pepainum yu ku, metung kung dayuan, tinggap yu ku karing kekong pibale-bale, lubas ku, pepaimalanan yu ku, masakit ku, liningap yu ku, makasukul ku, delawan yu ku. Kapilan Ginu milyari iti ngada rening tau? Kapilan da ka ikit danupan, mau, ruat, at kaybat liningap da ka? Kaybat ngana nang Jesus kanita, ining ari, nanu man ing depatan yu kareting pekamalating diling taung deti, kanaku yu depatan. At karing bandang wanan, a bandang kaili, ana, dumayu ko kanaku, ikong mitabi king api, a nung nu akayabe ya ing demonyu at ding kayang alagad. Uling danupan ku, e yu ku pepakan, mau ku, e yu ku pepainum, metung kung dayuan, e yu ku tinggap karing pibale-bale yu, lubas ku, e yu ku pepaimalanan, masakit ku, e yu ku liningap, makasukul ku, e yu ku delawan. Kapilan Ginu, ing ikit da kang mangailangan at e ra ka pinsilan? Nanu man ing e yu depatan kareting pekamalating diling taung deti, a kapatad ku, e yu mu naman depatan kanaku. Ume kayu king kaparusan. Potang sanakan taya, nanung expect tamu wari potang atula na kata ning Ginu? Ha? Expect tamu kasi menasa, e pintang nanung depatan tang marok. Nanung depatan tang marok? Menako ka, mekamate ka, memirait ka, migloko ka, ha? Megindredus ka, manabu ka king impyerno. Okay, talagang manabu ka pin king impyerno. Ha? Nung depatan mu ini, dapat aliwa mu iting panyukad na. Ing metung na pang panyukad ning Ginu, anya pin yang peka-emphasize na king Ebanghelyung mebasa. Ita kasing dinapat kang marok, very obvious. Siya dinapat kang marok, mipakarok ka. Na? Dinapat kang marok, mipakarok ka, miparusan ka. Very obvious ya ita. Itang e obvious yang inisplika nang Jesus. Akatumbas na naman nitang obvious. Ha? Nanu ita? Itang e mu depatan. Itang e mu depatan a dapat mung daptan, mayap a dapat mung daptan, e mu depatan, pakibatan mu king Apung Ginu. Katumbas ne ning mekamate ka, ning menako kang maragul a alaga, ning migloko ka. Ha? At nanu pang pamikasalang depatan mu, katumbas ne, ditang mayap a dapat mung daptan, e mu depatan. At menasa, ya pin ing pamanyaup karing pakakalulu. Bakit pakakalulu? Potang pakasanakan yu ining ebanghelyung ding mensahe nang Jesucristo kekatamu. Balu yung ding pakakalulu, ila ring pusu na ning ebanghelyu. Ding pakakalulu, ila ring pusu na ning ebanghelyu. Lako mu ring pakakalulu, e mu aintindian ing mensahe ning Ginu. Lako mu ring pakakalulu, e mu na aintindian ing mensahe ning Ginu. Uling ing pekapusu na ning ebanghelyu nang Jesus, ila pin ding pakakalulu. Bakit? Uling ila ring mangailangan kaligtasan. Dinatang ku, nganang Jesus, ha? Para panintunan ku la ring tupang melili. Dinatang ku, nganang Jesus, e para karing banal, nune para karing makasalanan. Karing mangailangan, karing danupan, karing pisasawili ning lipunan. Ya pin yan ing dahilan o dinatang ya i Jesus. Karing mengadakurak a karapatan, karing mengasalaula king karelang pamibie-bie. Nya dinatang i Jesus para karela. Banung abayan, banung antabayanan. At itamung tutuki kaya kang Jesus, makanyan ing asahan nang daptan tamu mu naman. Makanyan ing asahan nang daptan tamu mu naman. Anya, malipan king depatan tang marok a magdala kekatamu king kaparusan, ya pin ing e tamu depatan a mayap a dapat tamung daptan, dapot kekatamung pigkatamaran, maragul ya namang kasalanan. King English ausan deng sin of commission, sin of omission. Anya, adwa lang klase deng kasalanan. Kasalanan a depatan mung marok, at kasalanan a mayap a dapat mung daptan, dapot e mu depatan. Parehu la mu, mitutumbas la mu detang dening bage nga reti. At tatandanan ye itang istorya na nitang i Lazaro, ampo ing makwalta. I Lazaro, metung yang pulubi, atyu ya ketang pasbul nang dalan ning makwalta, no? O ba't miparusan ya ing makwalta? Ala ne man depatan a marok keng Lazaro. Ala ne, e ne pelmura, e ne penabi, ala. Ha? Ala yang depatan. Ala yang depatan a mayap. Ay, ala yang depatan a marok i Lazaro. Oneng ala yang depatan a mayap. Anya menabu ya king impyernu, king kaparusan. Uling ala yang depatan a mayap. At nakaulaga dening kasebian a reni. Potang atulan na kata ning Ginu, nung dimdam ya ing miamasamas, e na man kitnan sisimba ka balang Domingo, e na man kitang iti. Kadi, e na kitang, e na katamu sikdan agpang karing mangakabatang panalangin. Although importante la reni. E na buring sabian, uling e na katamu makanyan inusga ning Ginu dening bage nga reting, dening kekatamung religious practices, ala lang kwenta. Ay ali. E na, aliwa ing buri nang sabian ita. Aliwa ing buri nang sabian. In-emphasize ne mu itang e obvious. No? Nung e ka biasang mangadi, ala kang relasyun king Apung Ginu. Ala kang panaun king Apung Ginu. Ala kang dake king Apung Ginu. Importante la ring pamanalangin. Importante la ring pamanyimba. Importante la ring dapat king kekatamung kasalpantayanan, no? Ding kekatamung religious activities o religious exercises, importante la rin. Bista man e no binanggit ning Ginu, e na buring sabian, ala lang kabaldugan, makabaldugan la ngan den. Ing pekadinan nang emphasis Jesus, iya pin itang e obvious, itang e tamu isip-isipan. Uling, dakal kekatamu king ngening panaun a iti. Na? Bala tamu patse, uli mung sisimba ka balang Domingo, uli mung ala kang daraptan a marok kareng kapara mung tau, uling e ka memirait, uling meging honest ka king egana-ganang bage, sapat na ita? Ali, e sapat. E sapat ita. Ban mipabanalan ka, ban miras ka king kayarian ning Dios. Ating kulang. Nanu ing kulang? Itang mayap a dapat mung daptan. Daptan mu. Nung e mu daptan itang mayap a dapat mung daptan, maragul ka rin pakibatan king Apung Ginu. Anya, itang dapat tamung mayap, yang kaulagang kaulaga. Dapot atin mang kondisyon. Dapat a mayap, ala kang panayan nanu mang ablas. Kalupa nang Jesus. Ing kekatamung modelu, ya pin mismu i Jesus. I Jesus, nung subaybayan me, tukian me, king istorya ning bie na, ala yang gewa i Jesus. Nune darapat mayap. Magmula king pamanaral, pamanulu, healing, pamamatawad, pamagmasabal karing danupan, at karing aliwa pa, pamangailangan ning tau. Yan ing pikialaman nang Jesus. Yan kekatamung modelu. E pepatugut dinapat mayap. King in every, king balang pagkakataun, king balang pagkakataun, miyarap ya i Jesus karing taung mangailangan. Panusigan na la, pakialaman na la, susopan na la. Ya pin yan ing kekatamung modelu nung pagnasan tamung bibilang karing pagarian na ning Dios. Misan a aldo, uli yata i Jesus, talagang tau yang mapamakalulu. Misan a aldo, inyang sasanakanan na la dening taung lulub king kayarian ning Dios. Ikit ne ining metung, ngana ning anghel in charge karetang records. Ginawa na, ing taung ini la, ing depatan a mayap. Anya pin manabu ya king impyernu. So, ninabu de, ninabu de king impyernu. Inyang kaya ngana ning Ginu, "Lawen mu nang pasibayu deng record," ana. "Lawen mu pota atin yang depatan a mayap. Pota atin yang depatan a mayap, man. Lawen mu," ngana, "sanakan mu," ngana. "Pakalawen mu ing records." So, senakan na la ning anghel. Itang metung, itang metung a menabu king impyernu. Asanak na, atin yang depatan a mayap. "Ginu," ngana, "ining metung a ini," ngana, "atin yang depatan a mayap." "Nang depatan nang mayap?" ngana. "Detang e gana-ganang suki na, suki na king kayang pamagtinda, ha? Didinan na lang bulung sibuyas. Ha? Dadagdagan nang bulung sibuyas ing gagawa na, no? Detang e gaganang suki nang manyali, didinan nung bulung sibuyas." So ngana ning Ginu, "Sige," ngana, ha? "Pitayid-tayid mu itang e gana-ganang pemie nang bulung sibuyas karing tau. At kaybat," ngana, "ibaldug me, ha, king impyernu, at saka ye abitan." Ha? So, gewa neng cord. So, ining tau ngeni, inyang inaus de, at binili de itang, binitin de pin itang, bildug de itang cord. Tambing neng ginrab ne, simsam ne, at saka re penik ding anghel. So, ding anghel, inigut de, inigut, igut, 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 igut. Anyang halfway ne between heaven and hell, meputut ya ing tali. Uling bulung yang sibuyas. Ha? E misadsad. Bulung yang sibuyas. Ngening panaun a iti, ngening penandit a iti, nanu na mu ing depatan tamung mayap para mikakatuliran tamu king kayarian ning banua? Nanu mu ing asabi tamu misan a aldo nung marap tamu king Ginu? Nanu na ing depatan tang mayap, lalung-lalu na karing taung pakakalulu? Nanu na ing depatan tamu ban mibilang tamu karing pagarian ning Ginu? Nanu na mu? Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu at pangadyan taya ing sasalpantaya. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayakit at e mayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at milingang yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang, mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong babiebie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan, misasamban, ampong mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king atin metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, para karing sablang mangailangan king kekatang pamakidamayan at lingap, para karing mitatagulaling king karelang sarili, karing kalulung dili, at para karing tatakut misangkut kareti. Nga tamung manalangin, Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Para karing sablang mebating king dalan ning bie ra, yaklis mi kekang gawan meng matulang tanggap karela ing Santa Iglesia, at ibie na ka karela at ing mayap mung balita, ban mikasangkan lang mie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang taung mitabi karing pibale-bale ra, ring dakal a biktima ning gera at kaguluan ding memalen, kayabe ring anggang taung manuknangan karing bansang dayuan, yaklis mi keka, mikamayap la sanang pilubluban ding tau karela. Inya ngaming manalangin. Kayabe ring sablang daranup king pamangan, ding sablang kakau king katuliran, kayabe ring anggang magnasang makataung dangal, yaklis mi ing damdaman mi ya sana ing siwala mu karela, inya ngaming manalangin. Kayabe ring sablang lilingap karing masakit at ating kapansanan, kayabe ring doktor, nurse, parmasyutiku, komadrona, yaklis mi ing akilala ra ka sana karing mangailangan mamu at malugud a pamaningat, inya ngaming manalangin. Kayabe ring anggang makasukal pauli ning matibe rang kapaniwalan, kayabe ring mipasakitan, ding sablang bihag ning karelang sama, ning karelang kasakiman, o ning karelang kabiguan, aduan ming itimawa mu la, inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ding siwalang kaklis kekami, ding matang malingapu kekami, akilala ra sana karela, o Ginu, at aluguran da ka kapamilatan da. Maging malapit ka kekami, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ibpa ning Dios, metung sikluban, nula king kekang kayapan ding aming alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu, ing metung ketawan. Pagdala ne sanang pamisanmetung at kapayapan ning yatu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ing metung yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ing dalise talapagugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king metung yatu. King kayang pamagari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan. Ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang na keka ing kayarian a alang kapupusan. Kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dalilit mi kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun karetang ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. kamatayan mu, nilupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami king wakas. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, kitang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kayu, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Kabus mu kami keni king sablang marok, palugud mu pa kami king kapayapan king panaun mi. Ban king kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kaharian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat palaus keka, dapot kasubu mu amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Mekeni, Ginu, at malaus ka, kening pusu ku lumuga. Ika ing tuknang, o esposo ning kaladua ku. E mu pamusdan mikawani ku, o kasnawan na ning bie ku. Ikit mu at malaus ka kening pusu ku, lungub ka. Bista man e ku karapat-dapat, mekeni malaus ka. Kening pusu ku, ika ing tuknang, o esposo ning kaladua ku. E mu pamusdan mikawani ku, o kasnawan na ning bie ku. Mekeni Ginu at malaus ka, kening pusu ku lungub ka. Bista man e ku karapat-dapat, mekeni malaus ka. Manalangin tamu. Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Sapan mu keng bibie-bie agpang king keyang ebanghelyu, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Panalangin para karing miangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing itayid mi karing kapatad ming meyangu bie. Pasalamatan da ka king aldo a iti, para karing sablang meyangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang tinap at mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meyangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu na bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumun mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging makabuklat ta sana pusu karing mangailangan, ban mibilang tamu karing pagarian na ning Ginu. Salamat king Dios.